TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Pini arni anta pijor vijor alongle along ketharli lerek ajok song 15 sose hamphang asong atum kachesong thurthupa. Angtan pen kevang keche kebe aso atum Karbi Anglong arlo alongri tin along nangkedo thip pen longle kecherai thip alam ke lake patumi pini chot alam kalilo. Jasemet pijor vijor alongle along sitame keche kebe aso atum si cherai thip pen ajok keche aso atum nangchonbom ajok beha bepar pen chenglok ason ason asai amung kedo anta methang Karbi akhei atum ke choklemdun longle si keche kebe aso atum si cherai pilap anpin. Laso pen ajok Karbi arat lapen Karbi hamphang asong kedo-an atum thurpak pijor vijor alongle along kedo thip akeche kebe aso atum aphan tharli nangji pura aphong aphong kachesong pedolo. Rat kachesong soluk sodak theklongsi KAAC along ser ahong kangni atum rat aphan lamchak chipilo. Pijor vijor alongle along ketharliji aphan bonta Karbi arat lapen hamphang asong kedo-an atum pijor vijor aputhak phong 11 phong kachesongdet aphi ta pini arni anta pijor vijor alongle along kedo thip akeche kebe aso atum aphan ketharli lerek ajok puthot Chiti niphai 6 arni Diphu rongsopi Rongkhelan along sitame hamphang asong 15 sose atum chingrumsi pijor vijor alongle aputhak chesong ponthu. Kachesongbom apor ahut rat sai klembangphu Ritson Rongphar ahin pen kaningje pon ateng ke council along thanbak be Seranghoi Raikrim achot abang ke chokche. Methang alongri arlo ta cherai thek lapen jongsi Seranghoi Raikrim chot thangnat asai ta dengponpe pulote arpu pen che-ora keklem thek atum aphan le pekpon thurong non pusi pachini pon. Lapen pijor vijor alongle along tharli vekjima mate tharli lima lapen tharliji pulote mentulo ketharli prapjin pen pachini ponnon. Lapen jongsi pijor vijor alongle along tharli lelang pulote mo kevangjilang apor kachesong suluk sodak dokok setame KAAC kechari atum si adai che-en nangji pusi kachesong arat atum pen pachini pon. News Desk Report, V News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Long 11 abang deng-etlo. Long 11 ladak la Volongkom Aji, Howraghat pen chenglok, Phuloni, lapen Borjan, West Karbi Anglong tame Vothatlangso, lapen ongdung abangke kedamtang long 11 abangke itum labangso sit-in demonstration abang itum biponlo. Laso sit-in demonstration kebiponlo abangke jasemet pen ke PGR, VGR alam ke. PGR, VGR abang labangso eviction notice pidet pen eviction klempo punon pen anta Karbi Anglong Autonomous Council kachobailok. Biri engkaipo pulilo, labang ta tender call lo, 5 crores and 35 lakhs approx ada tender call lo, halabangso biri kangkai ra pini ana ingtonkoklo. Uttar Borbil along, non erset prungset alangtum dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM kehai aphan langplot. Karbi akhei pen langplot, lam kaningje Uttar Borbil along VGR along nangdo, nangkedo chot atum anta la nangkelangplot tame halaso Uttar Borbil along VGR along nata eviction keklem aphan alam chethan thelang. Phuloni circle aphan nona thangna toyani. Lapson ketoi pon halabang theklonglelang. Lapen nelitum la chiklo jon jonni abang asapso gap kedo adak dokoklo, halabangso adak kedokok abangke la jasemet pen abangke hidi apor, sok apor lapen la hidi hai, lahai sai kachotiki apor halaso masi adak enchetsi rat pen chingki thanlo, chiklo jon bak aphi lo mane laso apotsi pu, laso aphi puthot kachesong ajai mek abang chengponji, longle phelang PGR VGR alam ke helo Karbi atum kachesong padulo. Hemprek ta jakong si kehang chot. Ilitum kaprek kaprek ta avarsai si kiri chot tame echethe lapen amut pi angkur isi akhei along kesung pulo tangte longle henlo pu lasi labangso longle jasemet la PGR VGR alam abangke ingtonponpe lapen labang chesongpon thibi pu halabangso angthunsi pini chesongpon thule thotlo lapen kevangjilang arni abang ta labangso PGR VGR eviction abang klemponpe tik chunponpe tik lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta netum ta Karbi, Karbi avi do, netum ta Karbi saise pu chipubom langte alanglitum kopi apotsi eviction ke klemkledet ma, lapen klemji ma klemkle, lapen klem thekji ma thekthe, lapen klemji pulote komantu alanglitum eviction keklempo ke. Halaso alam klar abangsi alangtum arat ahong jala chepatini tangba ko jongsi klem thekthelo pulo tangte labangso Seringhoi abang thangbak pe rai krim aphan le donoi puta kali, kali pare anghoi lang dode dana mane keklem thek atum kali de pangni thuna. Hala. So aputhak abangke jasemet pet abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum si reply abang kipi nangji. Non tribal atum dak Bengali samaj atum pu abangke ladak ke Bengali samaj atum nangkelangrem, nangkachenek, nelitum aphan adon adon abangke hem nangkephli, adon adon abangke itum aphan nangkether pu. Lasi kechengsi alam abangke Karbi Anglong along abangke Karbi ase si do pu lake. Karbi atomon si japo. Lapen anpar abang ta ilitum dak kachinine abangke Karbi Anglong angkangpi along non lang nang pulo tangte komat ahem lo kedam ke pulo tangte komat akeche a Bengali atum si Karbi alongle kacherai bor-idet ma haladak si kedam. Komat adim si kedam ma pulo tangte aron komat atum lo karkan ke, aron karkan ke Bengali atum. Constitution ma lo karkan ke pulo tangte constitution karkan ta Bengali atum. Lapen Sixth Schedule mate ilitum konat pensi kapamepji ma, kachesong kosonsi pachesonglo dak ma pu, halaso abangsi chiri long. Ta pu abangke non Karbi atum ke ning isivet kedo nangji apor, eklaivet karjap nangji apor, ning isivet pen isi angtong isivet nangji apor abangsi itum ke halason abangsi manrongsi Karbi atum abang ning chirui, Karbi atum kamatha kaparsik lapen Karbi atum abang non abang mek prang melo. Lapen anparta me la High Power Committee, la non Karbi Anglong Autonomous Council alangtum kehangpon laso High Power Committee, laso High Power Committee lasi, laso High Power Committee atum pini ingsamri pi apotlo. Konatlo pini alanglitum High Power Committee atum kedo ke. Lasi halaso abang ta alanglitum ahin pen non jasemet pen abang PGR VGR alam ke abangke chethan ta ingtungtedetlo, pinpur ta ingtungtedetlo, sub judice pulo sub judice along abangsi alanglitum lapu bikok. Halaso abang jasemet pen ke la halasi hala abangsi labang kato kedo an abang tame Karbi Anglong arat atum tame laso abangke anuttin kamatha parsik nai abangsi labang nelitum soso achatai pen pachini bola pen kachesong angkang abangke lapusi itum ponbom la deng ponbompo. Long alongsi pini keche kebe aso atum pini jongsi Karbi akhei abangsi parlin chenek thurong pulotangte ilitum haladak abang dojoi nangji pu alam abangke lasi. Laso achatai pen isivet kipu angtung abangke Karbi atum non anta theklonglelang ma. Karbi atum non anta mek chechar chelang ma. Karbi atum non anta theklonglelang, ephan nanglangprok rat thurpak phoji ti, bang nangchedan tanglo ti, bang arjap tanglo ti, bang e nangchesong tanglo ti, bang elongle phelang nangkithiji aphan bang ase angtong chepado tanglo ti pu rat det kaike hangkong tame non anta Karbi atum ke amek prangpre thurthe son theklong. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.